robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch. Co? Ty też robisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu, to PDG Crew i klub pełen głów znów. Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. Znowu ten pacjent z PDG ferajny. Twoje koleżanki mają rację, jestem fajny. Mam te fajne punchline'y do tego. Wiesz dlaczego? Przyszedłem tutaj z kolegą. Dam ci wersa tego, prostszego wersa czego. Pizgam klawo jak Egon, na prawo i na lewo. Na co dzień dawaj beat, dawaj nip, dawaj regon. Ja gadam na beat, bo ja mam skill, ja mam wpływ tego. To DGE, słyszysz mocne bębny. PDG ekipa robi nocne manewry. Dla tych co mają mocne nerwy, to polskie derby. Po ciemku widzisz złote zęby. My robimy te manewry tu, to PDG Crew i klub pełen głów znów. Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch. Co? Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. Ty masz ten styl, ten chód, ten wygląd, ten pewny krok, który zawsze potrafi przyciągnąć ten męski wzrok. Ja mam ten styl, ten rap, ten beat, tą pasję i kilka drinów do wypicia nim zasnę. I jasne, że jestem z PDG Kartel dziewczyną i zaprzedałem to co najwięcej warte rymą. Tak gra mi w duszy jak diabeł, mam wiele imion. Z Łazarskiej Puszczy, gdzie na pochybel Tyż z synom, pozdro dla Twaczyka, czy jest tu dziś z Donem. Podobają mi się one, dziś to chłonę. W tym klubie loża jest dla mnie tronem. Nie z braku werwy robimy dziś te manewry. PDG herby i sztandary łopoczą na wietrze. Bębny łomoczą, ściskają moskiewskim mecze. My robimy te manewry tu, to PDG Crew i klub pełen głów znów. Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch. Co? Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. Cała trzęś się, rozluźnij mięśnie. Wiesz, że gdy to robisz, to koło ciebie robi się coraz gęściej. Częściej niż zwykle wykorzystuję manewry, co sprytnie pomaga mi zwabić ciebie na witę. Wylewam atrament na kartki, podpisuję się pod godłem PDG marki, podejmuję rękawice i stawiam do walki się, a z przeciwników robię brę. Kontynuuję grę z herbem PDG w tle. Gdy te typy zaskoczą, to kończą nad ranem z otwartym pyskiem pod cieknącym kranem. Powtarzam manewr co dzień, tak bez przerwy. 2-3 kila z grup, to te manewry. My robimy te manewry tu, to PDG Crew i klub pełen głów znów. Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch. Co? Ty też lubisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. My robimy te manewry tu. Słyszysz mocne bębny, PDG ekipa robi nocne manewry. Dla tych co mają mocne nerwy, to polskie derby. Po ciemku widzisz złote zęby. A ty mówisz, że nie znasz strachu. Ja siedzę w tym fachu, brachu pełnym cwaniaków. Uważam, żeby nie pójść do piachu. To nie dla frajerów, kawał kozackiego rapu. Co chwilę wciskam gaz, zegar przestaje mierzyć czas. Lewy pas, zaglądam śmierci w twarz. Nie panikuj, szybko podejmij decyzję. Od tego może zależeć twoje życie. Tutaj wygrywasz albo przegrywasz, zgarniasz wszystko albo pusty się stąd zmywasz. Są chwile, że ryzyko wchodzi mi w krwiobieg. Postaw dziś wszystko na jedną kartę, człowiek. Uciekaj ile sił, jeśli goni cię śmierć. Całą pizdę odkręć i przed siebie ziomek pędź. Redukcja, wrzuć go na wysokie obroty. Żółw to kłopoty, kurwo, pamiętaj o tym. Policyjny radar chyba słabo się stara. Nie podskoczy żaden palan, kiedy zapierdala. Wara, wypierdalać z drogi kiedy jadę. Żeby mnie zatrzymać, musieliby zrobić blokadę. Ja czuję to za każdym razem, gdy nowa sytuacja
trafię. Nie mam pewności, ale czuję, że trafię. Ja widzę to za każdym razem, gdy wypas się kończy. Ja nie mogę wypaść z gry. Muszę to zrobić i zrobię to znowu. Robię to odruchowo, nie mam ku temu powodu. Na godzinę, czołówka z tirem. Tak właśnie wygląda spotkanie z moim rymem. Słuchaj synek, potrzebuję tylko chwilę, żeby rzucić wokal rozpierdalający Hiroshimę. Nie pierwszy raz śmierć zagląda mi w oczy. Nie mogę dać się zaskoczyć, niczego nie przeoczyć. Nie znam nawet swojej grupy krwi. Nie wiem co mieliby przetoczyć, póki co powierzam życie mocy, która jest nade mną, czuję jej piętno. Każdej sytuacji, która znów podnosi tętno. Na tym właśnie polega piękno życia, że jestem autorem sytuacji.